Bendiciones, bendiciones. Por aquí tenemos el vehículo Chang'an, el cual prácticamente no da lo que es encender. Ya tenemos previamente Chang'an 2022. Ya tenemos previamente lo que es la herramienta de diagnóstico previamente conectada. Bueno, tenemos una infinidad de módulos y prácticamente un vehículo que, a pesar de todo, a pesar de un vehículo chino, o sea, un mercado muy amplio, muy bonito, muy lujoso, encendido por push button, radio. Pero ya aquí tenemos la herramienta previamente conectada. El vehículo no da a encender. Voy a intentar dar a encender aquí. Miren, está dando a encender. Miren, el vehículo solamente hace esto. Miren, está mandando un mensaje prácticamente aquí. Y prácticamente tenemos lo que es un battery low. O sea, ese voltaje está muy bajo ahora mismo. Entonces vamos a ir con respecto a este diagnóstico. Aquí vemos que el voltaje es muy bajo. Está mandando un mensaje aquí de batería. Así vamos con el proceso de este diagnóstico. Chang'an 2022 o 2024, creo que me dijo la dueña. Disculpen que no manejo al 100%. Ya ustedes saben. Bendiciones y queden con Dios.